Le chagrin est censé unir une famille. Mais dans cette histoire, le chagrin est devenu le couteau le plus tranchant de tous. Une jeune fille passait ses nuits à sculpter des perles d'os pour sa mère mourante. Chaque perle contenait un souvenir, chaque coup de couteau, une prière. Lorsque le collier fut terminé, ce n'était pas seulement un ornement, c'était de l'amour, du sacrifice, et le dernier fil reliant une fille à sa mère qui s'éteignait. Le jour des funérailles, elle serra le collier contre sa poitrine, prête à honorer sa mère une dernière fois. Mais à la tombée de la nuit, il avait disparu. Volé non par un étranger, non par un ennemi, mais par sa propre cousine. Devant la tribu rassemblée, la cousine porta fièrement le collier, prétendant que c'était un cadeau d'elle. Et le peuple, aveugle, avide de croire, loua la voleuse pour sa dévotion. La voix de la fille se brisa contre leur rire. Son chagrin fut réduit au silence, sa vérité noyée sous les mensonges de sa cousine. Perdre une mère était déjà une agonie. Se faire voler son dernier souvenir et le voir exhibé comme la gloire de quelqu'un d'autre était une trahison au-delà des mots. Ceci est l'histoire d'un collier, oui, mais plus encore, c'est l'histoire de la façon dont l'envie corrode le sang, comment les mensonges empoisonnent la parenté, et comment un seul acte de vol peut défaire une vie. Et cela pose une question que nous ne pouvons ignorer. Quand la trahison vient de ceux qui nous sont les plus proches, souffrons-nous en silence, ou nous levons-nous pour réclamer la vérité, quel qu'en soit le prix? Le feu au centre du camp vacillait faiblement. Les ombres se penchaient à travers le cercle de huttes, où les murmures portaient un plus tranchant que le vent. Ce n'était pas une nuit de rire, ni de chansons. C'était une nuit de deuil. La vieille femme, aimée de beaucoup, était décédée. Elle était une mère, une guérisseuse et une gardienne d'histoire. Mais pour une fille, elle était bien plus. Elle était tout. La fille avait sculpté un collier d'os, chaque perle polie avec des larmes et des nuits sans sommeil. Ses mains avaient saigné en le façonnant. Son souffle avait tremblé sur chaque entaille. Il était destiné à reposer sur la poitrine de sa mère lorsqu'on la mettrait en terre. Mais au moment venu, le collier manquait. La fille fouilla le tapis où elle l'avait posé, son cœur battant, comme si la terre s'était ouverte sous elle. Elle demanda aux femmes proches, aux anciens, aux enfants, mais tous secouèrent donc la tête. Et puis, des ombres, sa cousine s'avança. Autour de son cou brillaient les perles d'os. La cousine tenait le menton haut, ses yeux scintillaient non de chagrin, mais de fierté. « Elle me l'a donné », déclara la cousine. Son dernier cadeau, un signe d'amour. Des exclamations emplirent l'air. Les anciens hochèrent gravement la tête. Les mères pleurèrent. Et le peuple transforma son chagrin en louange. Non pour la fille endeuillée, mais pour la voleuse. La voix de la fille se brisa lorsqu'elle cria « Non, c'était à moi, je l'ai sculpté pour elle !» Mais ces mots tombèrent comme des pierres dans l'eau, engloutis par le vacarme de l'approbation. La cousine posa une main sur le collier et baissa les yeux, feignant la modestie. « N'insultez pas les morts », murmura-t-elle. « Elle voulait que je l'aie. » La foule approuva en chuchotant. Et à cet instant, le deuil de la fille se transforma en quelque chose de plus sombre. Son deuil lui avait été volé, et la tribu elle-même avait choisi de croire un mensonge. Les genoux de la fille cédèrent, alors qu'elle fixait sa cousine. Sa poitrine brûlait, ses mains tremblaient. Mais personne ne tendit la main vers elle. Personne n'écouta. Elle voulait hurler, arracher le collier de la gorge de sa cousine. Pourtant, le poids de chaque regard la pressait vers le sol. Si elle se battait, on l'aurait traitée d'ingrate. Si elle restait silencieuse,
la mémoire de sa mère serait enterrée sous un mensonge. Les anciens se levèrent pour clore la cérémonie funéraire. Des chants d'adieu emplirent l'air, mais la fille n'en entendit aucun. Ses yeux restaient fixés sur les perles, ces perles, étincelant dans la lumière du feu autour du cou de la cousine. Chaque mot de louange envers la cousine était un couteau. Chaque hochement d'approbation était une entaille dans l'âme de la fille. Elle sentit sa mère lui échapper davantage, volée non par la mort, mais par la trahison. Lorsque le corps fut descendu en terre, les larmes de la fille n'étaient pas seulement pour la perte. Elles étaient pour l'humiliation, pour le vol de l'amour lui-même. Elle serra les poings, jusqu'à ce que ses ongles lui fassent saigner la peau. La cousine se pencha près d'elle, tandis que la tribu se dispersait. Son sourire était doux, empoisonné. « Tu devrais me remercier », chuchota-t-elle. « Maintenant, tout le monde se souviendra de ta mère à travers moi. » La fille ne pouvait pas parler. Ses mots étaient noyés sous le poids de la rage. Elle se retourna et marcha dans l'obscurité, serrant ses mains vides, son cœur hurlant là où sa bouche ne le pouvait pas. Un feu brûlait bas derrière elle, mais dans sa poitrine, un autre feu s'élevait, non pas de deuil, mais de vengeance. Au matin, les louanges s'étaient durcies en histoire. Ils disaient que la cousine avait été choisie, que la morte avait parlé en secret. Et les histoires, une fois réchauffées par des bouches, refroidissent rarement en vérité. La fille restait à la lisière du camp. Elle lavait ses mains jusqu'à ce que les fissures saignent, comme si le chagrin pouvait être lavé. La poussière d'os sous ses ongles ne partait pas. Les femmes passaient avec des paniers sans croiser son regard. Quelqu'un ria trop fort. Quelqu'un dit « Laissez les morts reposer », mais les mots visaient les vivants. Près des jarres d'eau, deux garçons chuchotaient. « Peut-être qu'elle a menti », dit l'un. « Peut-être qu'elle voulait des cadeaux ». L'autre acquiesça, courageux seulement lorsqu'elle tournait le dos. Son nom était Tala. C'était un nom doux autrefois, un son chaleureux dans la bouche de sa mère. Maintenant, il ressemblait à une pierre qu'elle devait porter seule. Le nom de la cousine était Mera. Elle traversait le camp comme un rayon de soleil, acceptant les condoléances comme si elles lui appartenaient. Le collier attirait tous les regards. Mera arrêta Tala près des clés de séchage. « Ne déshonore pas le clan », murmura-t-elle, la voix sucrée. « Si tu parles encore, ils te traiteront d'égoïste. » La mâchoire de Tala trembla, mais elle tint bon. « J'ai sculpté ces perles, » dit-elle doucement, « avec mon poinçon, avec mes mains. » Le sourire de Mera ne fléchit pas. « Alors sois fière que je porte ton amour, » dit-elle, et repartit avec le respect de la tribu flottant derrière elle, comme une cape. Le vieux Souni, le sculpteur de dents, observait depuis son tapis. Ses doigts étaient tordus comme des racines, ses yeux brillants comme du silex. Il fit signe à Tala sans prononcer son nom. À l'intérieur de sa hutte, l'air sentait l'os et la fumée. Des outils bordaient le mur comme une rangée de petits serpents endormis. Souni parla d'une voix chuchotée qui coupait net. « De chaque artisan laisse un rythme, dit-il. La pointe de ton poinçon est ébréchée. Elle mord un croissant dans le trou. Je t'ai appris à tourner 2 fois, puis à tirer. » Le souffle de Tala se bloqua. « Si les perles portent ma marque, m'écouteront-ils ?»« Ils écouteront le pouvoir, » dit Souni. « Mais parfois le pouvoir écoute la preuve. » Il pressa un mince éclat d'eau polie dans sa paume. Une mesure. Cette nuit-là, la tribu se réunit pour le partage du 7e soir. C'était la coutume, quelques biens offerts aux proches pour que le deuil voyage plutôt que de pourrir. Mera se tenait près du feu, le collier brillant. Elle parlait doucement de la morte, ses mots lisses
comme du bois huilé. Les anciens acquiesçaient, goûtant déjà l'histoire qu'ils préféraient. Tala avança, les paumes ouvertes. « Je demande seulement à regarder, dit-elle, pas à prendre. » Mera inclina la tête. « Laissez la pauvre enfant le toucher, » soupira quelqu'un. Et la pitié fit ce que la miséricorde n'aurait pas fait. Tala prit le collier avec des mains précautionneuses. Elle tourna une perle vers la lumière, glissa la mesure de Suni dans le tunnel, chercha la morsure en croissant que seul son poinçon pouvait laisser. Là, une encoche comme une lune prise dans un trou. Sa poitrine se souleva. « Ma marque !» murmura-t-elle. « Mon outil a sculpté cela. » Mera rit doucement, un son taillé sur mesure pour la foule. Le chagrin voit ce qu'il veut. Des trous sont des trous, petite cousine. Tala leva la perle vers les anciens. « Regardez, dit-elle. Touchez. L'encoche est là. » Mais les mains hésitèrent, puis se retirèrent. Personne ne voulait être le premier à toucher l'argument et le rendre réel. Mera reprit le collier avec une douceur étudiée. « Elle ne supporte pas de partager, dit-elle au feu, mais l'amour grandit quand il est porté. » Les anciens murmurèrent leur accord, soulagés de revenir à une forme plus simple. La preuve de Tala gisait là, où la vérité meurt souvent, entre des doigts qui refusent de se fermer. Après le partage, Mera fit quelque chose de nouveau. Elle détacha le collier et fit glisser une perle. « Pour notre tante, dit-elle, afin qu'elle porte elle aussi la mémoire. » Les applaudissements s'élevèrent comme des feuilles sèches dans une rafale. La générosité est le couteau le plus doux. Il laisse la victime remercier la main qui l'a coupé. L'estomac de Tala se serra. Si Mera dispersait les perles, le collier serait à jamais défait, et avec lui, le dernier lien à sa mère. Les mots de Suni revinrent comme une carte. Le pouvoir écoute la preuve, mais la preuve disparaît quand elle est brisée en morceaux et donnée à la foule. Tala agit avant que le courage ne l'arrête. Elle entra dans le cercle et s'inclina devant les anciens. « Laissez-moi faire une seule coupe, » dit-elle. « Sur le cordon, pas sur les perles. Je peux montrer la tresse que j'ai faite de mes propres cheveux. » Les mères se penchèrent malgré elles. Les filles connaissent les rituels de la tresse. Les cheveux sont témoins là où les yeux ne sont pas. Le sourire de Mera s'amincit. « Le cordon est sacré, » dit-elle rapidement. « Le couper, c'est insulter les morts. » Ce rat, qui n'aimait pas les jolis mensonges, se gratta la joue marquée d'une cicatrice. « Laisse-la montrer, » dit-elle. « Les cheveux sont le fil d'une mère. » Un murmure de risque parcourut le cercle. Puis Orun, un ancien qui haïssait le bruit plus qu'il ne craignait la vérité, grogna. « Une coupe, » dit-il. « Aucune perle ne doit être abîmée. » Les mains de Tala se raffermirent, comme lors des veilles de minuit. Elle trouva le nœud caché au toucher, l'endroit où elle avait épicé 3 de ses propres cheveux pour renforcer le cordon. Avec l'éclat mince de Suni, elle souleva un seul cheveu. À la lumière du feu, la mèche brilla sombre et indéniable, de la même teinte que la tresse descendant dans le dos de Tala. Des exclamations parcoururent l'assemblée. Pas des applaudissements cette fois. Le visage de Mera resta figé, mais ses yeux vacillèrent. Une minuscule fissure, vite colmatée par des larmes. « Dos, elle m'a supplié de le porter, » dit Mera, sa voix tremblante maintenant. Elle disait que j'étais la seule assez forte. Je ne voulais pas blesser sa fille. La pitié chancela. Un roseau dans le vent. Certains se tournèrent vers Tala, d'autres vers Mera. Chacun cherchait un sentiment qui les absoudrait de choisir. Tala aurait pu insister alors. Elle aurait pu forcer l'assemblée à nommer le mensonge. Mais elle inspira et abaissa la mèche. « Ah, je ne couperai pas le cordon, dit-elle. Garde ton histoire
si tu en as besoin pour respirer. Mais la prochaine fois que tu enlèves une perle, donne-moi le trou à garder. » Mera cligna des yeux, déstabilisée par cette forme de miséricorde. « Pourquoi ?» murmura-t-elle. « Pour que je puisse le remplir, » dit Tala. « Pas avec de l'os, avec ce que tu as pris. » Cette nuit-là, aucun chant ne s'éleva. Les gens restèrent éveillés avec de nouvelles pensées dans la bouche, testant si la vérité pouvait être avalée sans s'étouffer. Le matin apporta la première cruauté de Mera, faite en plein jour. Près de l'eau, elle loua Tala bruyamment, comme si la gentillesse lui appartenait. « Tu as été courageuse, » dit-elle, « de lâcher prise avec grâce. » Des rires suivirent, minces et tranchants. « Grâce, disait-il, pas perte. » Comme le langage élève facilement la voleuse et alourdit la dépouillée. Sunny remit un paquet enveloppé dans les mains de Tala. « Fais un second fil, dit-il, un cordon de témoin. Encoche par encoche. » Tala ouvrit le tissu, son poinçon réaiguisé, un nouvel éclat pour mesurer, et une seule perle vierge, pâle comme une lune avant la nuit. Elle s'assit près du feu éteint et commença à sculpter, non pas pour remplacer ce qui avait été volé. Ce chemin mène à une bouche qui ne se rassasie jamais, mais pour créer une forme qui ne pourrait pas être louée par la mauvaise voix. La première perle portait une petite entaille que personne d'autre ne verrait. À l'intérieur du trou, elle grava une ligne comme un œil fermé, non pour le secret, pour la mémoire qui regarde vers l'intérieur, stable et inébranlable. Au crépuscule, Mera parada de nouveau dans le camp. Elle laissa un enfant toucher le collier, laissa une grand-mère l'embrasser. Chaque contact collait un peu plus son histoire. Tala se leva, observa et apprit. Certaines guerres ne se mènent pas avec des lances ni avec des preuves. Certaines se mènent en refusant de disparaître. Elle commença à parler à ceux qui voulaient en écouter. Non pas de vol, non pas de reproches, de sa mère. Les histoires qu'elle seule connaissait. Un fredonnement en moulant le grain, une blague sur le dos tordu de la rivière. Un par un, la tribu commença à porter 2 histoires à la fois. Le collier sur la poitrine de Mera, la mer dans la bouche de Tala, le poids mesuré contre le poids. La 9e nuit, Mera passa à l'action. Devant tout le camp, elle détacha le collier et offrit une perle à l'épouse du chef. « Que l'amour voyage », dit-elle doucement. Tala avança les mains vides. « Donne-moi le trou », dit-elle, la voix claire. « Le vide est à moi. » Le silence s'embrasa aux abords. Même Mera ne trouva pas de mots rapides. L'épouse du chef, lasse du spectacle, brisa la perle en 2 et tendit à Tala la moitié percée. Tala referma les doigts sur le creux. Il pesait moins que tout ce qu'elle avait jamais tenu. Il la stabilisa plus que n'importe quelle bénédiction. Mera sourit encore, mais plus mince, et pour la première fois, les louanges qui suivirent sonnèrent apprises par cœur. Un collier auquel il manque des pièces brille, mais il ne chante pas. Le camp entendit le silence. Cette nuit-là, Tala enfila sa perle sculptée à côté de la moitié brisée. Pas un remplacement, un enregistrement, une promesse que le vide, nommé à voix haute, ne peut pas être volé. Et lorsqu'elle noua le fil, elle sut que le chemin était plus long qu'un cercle autour d'un feu. Mais pour la première fois depuis les funérailles, son souffle ne tremblait pas. Les jours qui suivirent divisèrent la tribu en silence discret. Certains louaient encore Mera, s'accrochant au réconfort de son histoire. D'autres commençaient à dériver du côté de Tala, écoutant ses paroles plutôt que les perles de sa cousine. Mera le remarqua. Ses sourires devinrent plus tranchants, ses dons plus fréquents. Elle distribuait des fragments d'os, affirmant que chacun était un souvenir de la défunte.
Mais trop de dons dévalorisent un trésor. Les perles ne suscitaient plus des exclamations. Elles éveillaient des soupçons. Des murmures naquirent. Pourquoi la mère aurait-elle tant donné à l'une et si peu à sa propre fille? Tala continuait à sculpter. Elle faisait des perles non pour les porter, mais pour les offrir. Chacune portait les histoires de sa mère. Une berceuse, une plaisanterie, un enseignement. Elle les offrait avec humilité, non en spectacle. Quand les gens tenaient les perles de Tala, ils retrouvaient sa mère. Non par des mensonges, mais par la mémoire. Lentement, la tribu commença à goûter la différence entre la performance et la vérité. Mera ne le supportait pas. Elle coinça Tala près de la rivière, sa voix basse et tremblante de rage. « Tu vas me ruiner. Pourquoi ne peux-tu pas rester silencieuse ?» Tala soutint le regard de sa cousine. « Parce que le silence est le seul cadeau que tu m'as jamais donné, et je ne le porterai plus. » La main de Mera frappa sa joue. Le bruit claqua comme du bois sec, et pour la première fois, les autres virent la cruauté à nu sur son visage. Aucun mot ne fut prononcé cette nuit-là, mais les regards changèrent. Un collier ne brille que lorsqu'il est entier. Et désormais, l'éclat de Mera commençait à se fissurer. La marque rouge sur la joue de Tala persista jusqu'au matin. Les enfants la virent en premier, chuchotant entre eux en allant chercher de l'eau. À midi, tout le monde savait comment elle avait fleuri. Mera évitait les yeux de la fille. Au lieu de cela, elle marchait plus fièrement, le collier haut sur la poitrine, défiant quiconque de la questionner. La fierté devint son bouclier, mais les boucliers se fendent lorsqu'on les porte trop longtemps. Au feu du soir, Tala parla sans accusation. Elle raconta les nuits auprès de sa mère, les sculptures à la lueur des cendres, le tressage de ses propres cheveux dans le cordon. Sa voix tremblait, mais sa vérité non. Certains pleurèrent en silence. Non pour Tala seulement, mais pour la honte d'avoir douté d'elle. La mémoire piquait plus fort que la fumée dans leur gorge. Mera se leva, ses mots doux mais venimeux. Elle ment encore. Le chagrin l'a rendue folle. Allez-vous laisser la folie souiller la mémoire de notre aïeul? Mais ses mains la trahirent. Alors qu'elle serrait le collier, les perles cliquetèrent comme des os dans un pot, creuses et nerveuses. La lumière du feu révéla des fissures qu'aucune histoire ne pouvait cacher. Le vieux Souni se leva alors. Ses doigts tordus tenaient une perle vierge, non sculptée. « Le deuil appartient à l'artisan, dit-il, pas au voleur. » Le silence tomba. Pas de rire, pas d'accord, seulement le poids d'une vérité trop tranchante pour être niée. Le sourire de Mera vacilla, et pour la première fois, le collier autour de son cou parut moins un trésor qu'une chaîne. L'aube suivante amena des nuages lourds. La tribu se réunit autour du cercle de feu, le collier au centre de chaque pensée, bien que personne n'ose l'évoquer d'abord. Mera avança, la tête haute. « Si vous n'honorez pas mon don, alors je l'honorerai moi-même. Je le déposerai sur l'autel, pour que l'esprit de notre mère sache que j'ai respecté sa volonté. » Des exclamations jaillirent, car l'autel était sacré. Y placer un faux don revenait à lier un mensonge à la mémoire de la tribu pour toujours. Les jambes de Tala tremblaient, mais elle entra dans le cercle. Ses mains étaient vides, mais pas sa voix. « Tu n'enterreras pas ma mère sous ta tromperie. » Le peuple se tourna pour regarder. Pas de chant, pas de paroles, seulement le silence brut du jugement. Entre les cousines se tenait le feu, crépitant comme s'il s'impatientait de vérité. « D'eau. Prouve-le » cracha Mera. Ses doigts serraient les perles, les jointures blanches. « Prouve qu'elles étaient à toi. » Tala leva le menton. « Je n'ai pas besoin de perles. »
Ma preuve est dans les histoires. Demande-moi ce qu'elle a chuchoté quand elle a gravé la première cicatrice sur ton bras. Demande-moi qui elle a grondé pour avoir mangé des baies avant la chasse. Demande-moi les mots qu'elle a soufflés en mourant. Les visages changèrent. Ils se souvenaient de ces moments, des choses que Mera n'avait jamais vécues, auxquelles elle ne pouvait répondre. Les lèvres de Mera s'entr'ouvrirent, mais aucun son n'en sortit. Son silence résonna plus fort que n'importe quelle accusation. Le chef se leva, ses yeux lourds, sa voix basse. Un collier n'est que des os, mais la mémoire est chair, et la chair parle pour Tala. Les mots du chef tranchèrent le silence comme une lance. Les yeux se détournèrent du collier de Mera vers le visage de Tala, où le chagrin et le courage brûlaient ensemble. Le souffle de Mera trembla. Elle tenta de sourire, de s'incliner, de feindre l'humilité. Mais la lumière du feu montra ses mains tremblantes, et le collier cliqueta comme la culpabilité devenue son. Un ancien s'avança et le détacha. Les perles glissèrent dans ses paumes, ternes et lourdes, n'étincelant plus des louanges volées. Il les leva bien haut pour que tous voient. « Cela n'appartient pas à Mera, dit-il, ni à quiconque ment. Cela appartient à celle qui l'a sculpté dans les larmes et le sang. Cela appartient à Tala. » Le peuple murmura, non pas dans le doute, mais dans la honte. Ils avaient loué la voleuse, moqué l'héritière légitime, et maintenant, la vérité gisait nue dans les cendres de leur silence. Le collier fut placé dans les mains de Tala. Un instant, elle ne fit que le regarder, la gorge serrée, la mémoire de sa mère de nouveau lourde. Mais ensuite, au lieu de le porter, elle le déposa doucement sur la tombe de sa mère. « Pas à moi, chuchota-t-elle. Pas à elle, à toi. » La tribu baissa la tête. Pour la première fois depuis les funérailles, leur deuil fut sincère, dépouillé d'envie, dépouillé de mensonges. Mera se détourna, le visage pâle. Personne ne lui tendit la main. Personne ne la loua. Son pouvoir avait été bâti sur un amour volé, et maintenant, il s'effondrait en poussière. Tala se redressa, non par orgueil, mais par paix. Les perles ne la liaient plus à l'humiliation. Elles la liaient à la vérité, et la tribu le savait. Et dans ce cercle éclairé par le feu, le peuple apprit une leçon qui coupait plus profond que l'os. La plus cruelle des trahisons ne vient pas des ennemis extérieurs, mais du sang qui ose sourire en volant.